Сыктывкарын восьтісны Коми Республикаса Герой Виталий Лифенколы сиӧм казьтылан пӧв. Майор пӧгибнитіс спецоперация дырйи. Сувтӧдісны пӧвсӧ Росгвардияын служитысьясӧс велӧдан шӧринлӧн стенмӧ. Сэтчӧ волісны кадетъяс, геройлӧн ёртъяс да рӧдвуж. Республикаса юралысь висьталіс, мый тшӧкыда аддзысьліс Виталий Лифенкокӧд передӧвӧйӧ ветлігӧн. Виталий Петрович всё время был на передке. Сколько раз я приезжал, он всё время был на передке. И ушёл как герой. Я вот хочу сказать, ребята, вы молодёжь, вот, на самом деле ничего не надо выдумывать, не надо не смотреть никаких блокбастеров, не надо смотреть никаких американских псевдогероев. Вот они герои. И равняться надо на них. Виталий Петрович Лифенко служитіс пытшкӧсса войска да Росгвардияын, медводз веськӧдліс взводӧн, а помланьыс вӧлі нин батальонса командирӧс вежысьӧн. Матӧ 30 восӧ сетіс армиялы, 22-ӧд вося январын петіс пенсия вылӧ, а сентябрын нин сійӧс мобилизуйтісны. Кольӧм вося август 30-ӧд лунӧ Виталий Петровичлӧн группасӧ лыйліс артиллерия. Доймӧм салдатъяслы отсалігӧн майорӧс лыйис вӧрӧг. Был офицером-воспитателем, прививал молодёжи чувство патриотизма, мужества, чести и войскового братства. Но, к большому сожалению, волею судьбы погиб, погиб геройски, до конца верный своему долгу и тем самым принципам, которые в своё время он доносил до молодого поколения военнослужащих данной воинской части. Кольӧм вося октябрь 3-ӧд лунӧ республикаса юралысьлӧн индӧд серти повтӧмлунысь майор Виталий Петрович Лифенколы сетісны Коми Республикаса Геройлысь ним.